Lukkuwu ceatto lendanna saadate handaarira deerra deerranko noo massagaano hixamanya hasiissannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaallohu egensiisi. Qoqqowoho lukkuwu ceatto harunsate istiringete komittanna amaalete mini bissa hasaawa assitino. Yisaaq Fiqruhura ledote odoo noosi. Qoqqowoho diro 4 miiliyoone lukkuwa ceate amandoonni mixo harunsitanno istiringi komitenna Sidaamu qoqqowi amaale mini songaafittenni massagantanno uurrinshu komitta hasaabbu yannara qoqqowoho saadatenna qulxu'mete latishshi biiro sooreessi kalaa Tekle Joombihu shiqishino borro garinni tenne yannara 2.4 miiliyoone lukkuwa dagoomaho tuqinseenna horaameeyye ikkanni noota buuxisanno. Ikkollana Hawaasi quchuminna labbeemmeri albisa ikkite dagoomu hala'ladunni ceanno gede loossu bikkinni mite mite woraddara massagaano uminsanni laooshshu mitiimma giddo noota kayisanno. Kunninnino woraddanna quchumma sasu deerrinni bande woyyaabbinorira haanja kuula, mereeroho noore baqqala hattono eelaanni umbete giddo noorira duumo kuula worre bande irkinsanni hee'noonni yaanno. Hasaawa beeqqitinori giddonni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Songaafichi Kalaa Zennebe Zerfuhu uyino hedonni, Sidaamu qoqqowira baattote ruukkimmanna loosu hoongi mitiimma noo bikka massagaano buuxxe afa hasiissanno, tenne afa hooggu bikkinni umbe dagganni no yaanno. Harancho yannara mannu heeshshosi soorra looso ikkasinni mageeshshi geeshshaati kuni mannu taraddae loosayi noohu? Taraddae loosinohu guma abbayi no? Eela marre la'nummo wote duuchare leellihore la'nanni dangoommota ikkasenni tennera la'a hasiissanno yitaati nooe. Komitete miilinna Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu isi widoonni, hajo yannatenni mixote garinni gumullannikki gede assitinoti massagaanote mitiimma ikkasenni qaafo adha hasiissannota kayisanno. Tenne hajo hananfoyihu xeena ganeenna dikkino. Xeena ganikkiiti hananfoyihu. Haranchu haranchu barri xaanday, keennay, deerra fushshinay, tenne haanja, baqqala, duume yaa hananfoyihu dixaati, bireenti, hanafote kayiseeti. Kayi hakkuyi garinni xa mixxinanni hee'noommo gumino di agroekoloojete qarraatina. Haanja, duumo, baqqala yinannihu badooshshu kalaqamino yaa massogote gari. Barra hasaawa massaginohu Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshallohu xawisino garinni, massagaano hixamanyite loossanni noo bikkinni laooshshe soorrate loonsanni hee'noonni yaanno. Mittu barri caacurrenni la'neemmoteno, sholla settu barri godanna la'neemmoteno ontaa persente lowo sa'nokkiha ikkineeti hee'noommohu. Maati togo assinkeri yaannoha la'neemmote ogummate kayinsayiri lende laa hasiissari biiro la'aari noowa hee'reennanni laooshshu mitiimma massagaanoyiti loosu kaayyo kalaqora looso kaayyo mishe laa paarte deerru deerruyi laooshshu aana konne coyi aana soorro abbitaa deerrinni lende loosa hasiissaasete. Layinkiti sektere umiseno loossawo. Istiriingi komite yanna yannatenni keentanni umbe heedhurira qaafo adhitanni hadhanno, kunino sufamannota kalaa Abiraami lede huwachishino. Saamse saamsete keennayi ha'neemmo, aggandayi ha'neemmo. Aggandeenna mitowa milli yaa gibbewori buqqite fultino. Diaggadhameennaatina daga'yara heeshshose soorrantanno konne doogoyi yaanni ha'roommerooti woyyawo. Mitoho qi'miindeenna ka'aho, mitoho eennasi ka'aho, coyi leelleennasi ka'aho. Mitto almost mitto agana konne doogo digamaggammo. Giceonkehu hakko adda dayiti. Jawaata jawaachisha, laafa alinni jammare eeli geeshsha laaffayi noottoni hiise assa hasiissawete. Soorro abbiro hee'rawo, soorro aguro dammare dikkawo. Tenne doogo ha'nammora hasi'nanni hee'noommo. Seeru qorqorshi hanqafo giddo e'inokki lamu goommi motorra addi addi gawajjo iillishshanni keeshshitinonsata Hawaasi quchumi gashshooti Tuulatenna Taaboori sinu quchumi teessaano coyidhu. Quchumu polisete biddishshino tenne mitiimma ajishate loosanni noommo yiino. Tashaale Tunisha. Oofate fajjo noonsakkiri badooshshu kiironna seeru qorqorshi giddo hanqafantinokki lamu goommi motore miinju, mannu lubbo aananna uminsa heeshsho garimale hunatenni jawa mitiimma iillishshanni noonsahura mootimma wodhote garinni konne qarra tirtannonsa gede Tuulatenna Taaboori sinu quchumi teessaano Sidaamu Televizhiinera coyidhino. Shoole onte mancho amadde galchantawo motore ninkeno didagganfeemmo. Sorote doogorano manna hogowayi gede assite ka'e kaa'lite tamaarsissuro danchaho. Mito albaa wore, mito badhee wore, Biyaansi illete la'nanni umosi bararraanqaa gede asseeti hogowanni noohu. Xa adhitewo garinni kaajjishshe qaxxaltuha ikkiha ikkiro uurra nookkiha hadhuha ikkiha ikkiro mannu heeshshono gattaa, katamano sigaate babbaxxiteeti gattaa. Lame sase shoole manna hogombaati lowo jaddo iillishshanni no. Mannu noowe ga'nanni no, tiraansipoortete aana qarru kalaqamanni no, mannu baalaanseseno agara hoogatenni mare makiinahono eanni no, baleteno eanni no, xooqanni dagmo wole doogote haranno lekkaasineno gananni no. Hakkii sa'eenna saleedu nookkita ikkiteewoti babbaxxeewo jaddo iillishshanna manna saanju qassa hakkii sa'eenna worqete gedeere birrete gedeereno hakkonne taasse adhitanno. Hakkii sa'eenna moobaayile aggaxaame afi'neewona hakko angatene naxxaqqe adhitanno. Baankete mine fullaa woteno e'naa wote la'e ka'e fullaa geeshsha agarte borsano anga naxxaqqe adhite xooqqanni no. Tunsichu noo akkawaawera caabbichu nookkiwa aggaxame muddamme sa'neemmo yine ha'naa woteno hakkono siiwo worte siiwoteno kartanna qarramma hee'newa. Taaboori Sinu Quchuminna Tuulate Sinu Quchumi Tiraafikete dano gargarooshshinna qorqortote handaari loosu qineessaano Inispekter Girmi Hanaaqohunna Inispekter Leggese Selemoonihu insa widoonni seeru fajjo noyikkiha ooffanni keeshshitino lamu goommi motorra oofaano seejjinanni keeshshinoonniha ikkirono garimalu assootinsanni higa hoogansanni mootimma dagoomu keere buuxisiisate hasiissanno qaafo adhitanni noota coyidhino. Tirfe gobbe daatenni higgete wodho nookkiha tirfe hogowate yellem ise difajjinoyise dambete giddo nookki daafira taagankunni seejjinayi kullayi keeshshinoommona saleedu nooti higgawe ikkiteoti manna hogobbe hadhaati siraatunni hadha doolloy kayi katamu giddo sa'e sa'e tirfe hogowatenni leeltaata hatteeno quxuxxirete sire uurrinse mangiste wortaawo qixaaji garinni quxuxxire assine ha'noommo gedeeti noohu xa tee saatera. Lowohu tiraafiikete jaddooti daganke ma iillitaanohu. Anfummonte gede yawu saleedu dinoonsareeti. Lame sase manna hogobba hakkoye hogobbe lowo spiidenniiti doddaa hadhaahu. Kunni korkaatinni dagate iima lowo jaddo iillitaati keeshshitinohu. Xa tenne jaddo gargarateeti hananfe looso loonsanni hee'noommohu. Quchumu deerrinni assinoonni keenonni jawa dano iillishshanni nooti lamu goommi motore ikkasenni konne qarra tirate baxxino illacha tungoonnita Taaboori Sinu Quchumi Poolisete hajajaanchi kaa'laanchu Inispektere Fiqiru Zerfuhunna Tuulate Sinu Quchumi Poolisete hajajaanchi Qaru Saajini Maatewoos Wondimmuhu odeessitino. Tayxe diri kalaqantino dano giddo rooriidi anga Hawaasi quchumi gedeno lamu goommi motore kalaqantino danooti. Kuni dagate aana jawa lubboteno mannimmate xe'ne aanano ikonoomikaaleno jawa tetsinooti kalaqeehu. Kuriuu la'ne gamaggami gedensaanni dagate aana iillitawo dano gargarate yine adha hananfoommo qaafooti. Saleedu dinoote mannano kiirote aleenni fajjinohu gobbaanni shoole onte mannaati hogobbe hadhaahu. Konne hogobbe hadhaahu manni aanano haammata yannara jaddoote iillitaa keeshshiteoti. Jilbu alee hogombeno oonfannihu uyinoonni bikki aleenniiti ooffaahu. Konne ikkehunni marte kaameellate e'ao uminsa yannaan ubbaa tenne ikkitaawete tasaafare hadhao hodhishshu horonsidhaori cimmire hajamaanote cimmire gudaatete iillitaa keeshshiteehu. Quchumu deerrinni assinoonni qorqorshinninna harunso garinni lamu goommi motore dagate aana addi addi mitiimma iillishshanni noota Hawaasi quchumi gashshooti poolisete biddishshi poolisete hajajaanchi kaa'laanchu inispektere Melkaamu Ayyelehu odeessino. Kalaqantawo tiraafikete dano ledo reqecci yaate ledo amadisiiseno lamu goommi motore rooriidi qeechaati amaddeehu. Hashshi akkawaawera oofaano uminsanni tenne lamu goommiti babbaxxiyo waarete olliira keeshshite age oofate dino amadisiise gawajjo iillitanna mannu lubbooti ba'anni noohu. Lekkate harannohurano wole mitiimmaati. Xa ise ledo noo moori mitiimma mitto korkaataati yaanno garinni iso umoseno badate gedeeti bandoommohuna quchumu deerri mitiimma jaddoteno ikko tiraafikete danora dagate ku'laato noote. Amandoonni motorra seeru qorqorshi giddo hanqafantanno gede assate loonsannita buuxisinohu kaa'laanchu inispekter Melkaamu Ayyelehu dagoomuno kunni loosira qote huurranno gede hedosi uyino. Umihunni xa adhineemmo qaafo tenneeti. Tenne oofanna amandi manni qajeeleha ikke leellawo gedeeti hasattonke. Tenne gobbaanni taarga afidhinokki motorra seeru hirante gumurukete mootimmate wodho agarte hiranteoti hatti kayinni ragisenni taarga afidhe ka'e taargu hee'reennase millitawo gede seeru giddo eessateeti. Konni gobbaanni roore yanna dano iillitu gedensaanni manchi beetti gawajjamawo yine fayyimmate uurrinsha baddewori giddo goowi ale iillitawo danooti. Tennera umisino helimentete yinayita wodhe konne oofawo yannara wodhawo gede kuri kuri labbewo seerubba agarrayi gede konni gobba ikkiteewoti kayinni doogimale daggewo motorra doogimale e'e daddalu giddo e'ewo motorra mootimmatenni worrayi wodho garinni hadhawo yineeti hendeemmohu. Gawajjamayi noohu ninke manna ikkewo gede maatenke ikkewo gede rodoonke ikkewo gede hendummoha ikkiro daga tenne uurrinshara ledota ikkite ka'e xaassinayi hee'noyire gargarrayi hee'noyire kaa'la hasiissawo yitaate dagate giddo heedhara hasireemmo.